Herðu, gaman að fá þig þáttinn. Takk fyrir það. Þú ert aðeins búin að hlusta á þig hjá mér, ekki? Eitt og eitt. Já. Hafa menn tíma í það þegar þeir eru í svona djópa eins og þú? Já, það er þetta að gefa sér tíma þegar maður að keyra eða eitthvað slíkt, sko, að hérna að smella einhverju góðu á. Mm-hmm. Þannig að hérna, en það er líka þannig að þegar hún er svona á persónulegu nótum, sko, þá líka þá hérna þú nærð að fara dýpra en aðrir. Já. Sem er ekki sjálfgefið í þessum heimi í dag, þar sem við erum alltaf að fletja kellingarnar bara. Já, oft á tíðum, sko. Já, það er svolítið þannig. Hvernig eru, því ég var aðeins fengið innsýn inn í svona hjá nokkrum ráðherrum, hvernig eru dagarnir, þetta hljóta að vera mjög langi dagar eða ekki? Það er svolítið misjamt, eiginlega sko, þú verður eiginlega að stýra þér svolítið sjálfur hvernig dagurinn endar, sko, vegna þess að hérna, jú, dagskráin, svona þessi skipulega dagskráin, getur verið ansi löng og bæði fundir og það er þingið og það er ríkisstjórnarfundir, það fyrir hádegi tvisvar í viku ríkisstjórnarfundir og svo er alls konar þessu rutan, bæði fundi, opnir fundir á kvöldin og svona alltaf síminn stoppar eiginlega aldrei, sko. Mm-hmm. Þannig að þú voru eiginlega stjórnaði svolítið sjálfur að slökka á símanu, þannig að hérna, já, þannig að ég svona reyni allavega að gera það, hefur að reyna það núna að gera þetta þannig að ég er í símanum á leiðinni heim og svo þegar ég er komin heim að þá reyni ég svona að taka ekki fleiri símtöl eftir ég er komin heim, það gengur svona misvel. Er það hægt? Já, það er alveg, þú veist, bara ef þú hérna, að það er smá sjálfstjórn en það er alveg erfitt, það er áskorun, sko. En að því að ég hef oft hugsað að því að það er svo rosalega oft sem ég nú langar bara að spyrja þess að svona tímastjórnun hjá einhverjum sem er ráðherra, því að maður sér þannig að eðli málsum samkvæmt að þá það hefur verið að halda ráðstefnur og það hefur verið að halda fundi og það hefur verið að halda viðburð og það er rosalega oft sem fólk vill fá ráðherra málaflokksins til þess að hvar liggur línan í að geta sagt já við hlutum. Sko, ég held að liggi nú bara svolítið mikið hjá hverjum einu ráðherra, sko. Það er nú sem mér fannst nú erfiðast við að vera ráðherra var eiginlega tvennt, sko. Það var í fyrsta lagi að tapa stjórnuninni á eigin tíma og vera allt í einu komin með einhvern ritara sem á einhvern veginn að halda utan um dagbókina manns. Minnst ég alltaf verið einhvern veginn að flýja ritarinn og fela mig fyrir honum til þess að hún sé ekki að stjórna tíma og því minnst það var óþægilegt. Mm-hmm. Og hitt er að vera alltaf inn með bílstjóra og þurfi ekki að keyra sjálfur, sko, en ég var nú fljótur að koma mér út úr því og hérna keyri nú svolítið mikið bara á bílalögubíl, þannig að hérna. Hvernig kemur maður sér út úr því? Hvernig eru reglurnar? Eru þið skyldu til að vera með bílstjóra? Já, það eru reglur það að þeir vilja ráðherrarnir keyri bara og það varð smá vesen en og þeir vildi ekki að ég væri að keyra sjálfur og ekki ráðherra bílinn og ég sagði þá vil ég bara fá bílalögubíl, bara Skoda Octavia, bara eins og túristarnir. Og hérna, og það gekk svo, ég er búin að vera á honum en svo er bílstjóri líka og hún svona reyna konan sem er ráðherra bílstjóri keyri mig. Mm-hmm. Búin að keyra ráðherra bíl, ég held sér 900 ráðherra eða eitthvað. Mm-hmm. Og hún keyri mig svona hérna innanbæjar og kannski þú veist af og til eða eitthvað út á land en annars finnst mér nú bara best að keyra sjálfur og stýra tímanum sjálfur. Ég er nú svo kannski gamaldags en þú veist, þetta er auðvitað þannig að það er að berast fullt af erindum inn og beðnum að taka þátt í hinn og þessu og fundi hitt og þetta. Sumt getum að teki. Mér hefur fundist mjög, sérstaklega í svona málefnum barna, mjög bara gefandi að taka sem flesta fundi, sko. Mm-hmm. Og sérstaklega hef ég svona aðeins farið út fyrir kannski ramman að ég verið að taka einstaklingsfundi og svona líka fólk sem er að, þú veist, glíma við kerfið og svona til þess að skilja það betur. Mm-hmm. En þú veist, mann er ekkit að taka alla fundi, sko, því miður. Nei. Ég myndi gjarnan vilja geta það. Það kemur, þú veist, það er örgulega að koma beiðnir boðum að taka þátt í einhverju nokkrar á dag, sko. Mm-hmm. Þannig að hérna. En nærður sem sagt, þú gefur þér stundum tími í að hitta einstaklinga bara. Já. Mm-hmm. Alveg, hérna, mér finnst það vera, þú veist, sérstaklega þegar vorum að byrja þessa barnavinnu og þá eiginlega bara var það bara yfirlýst stefna, ég vildi hitta einstaklinga og fjölskyldur og börn og uppkomin börn sem að værum eitthvað sín á kerfi, sko. Mm-hmm. Og hérna, og mörgum fannst það nú, eða sumum fannst það nú eitthvað svona skrítiðar á þeirra væri að opna dyrna mikið fyrir því, sko. Mm-hmm. En það er líka mikilvægt vegna þess að ef þið langar til þess að breyta kerfinu þá verður að skilja hvernig einstaklingarnir sem er að feta sig í gegnum kerfið hvar þeir lenda á veggjum. Akkurat. Og hérna, og mér finnst það bara mjög mikilvægt að gera það og við höfum verið að gera það reglulega til að mynda, hérna, bara í gær hitti ég móður drengs
sem að hérna hann heitir Patrik og hefur nú komið í fréttum sem að datt úr leiktæki í Kópavogi og var dalti í fréttum og hérna og hún var með svona reynslu af því hvernig hefur verið að fara í gegnum kerfi þegar að barnið slasast með þessum hætti, hvað grípur þig og hvernig kerfið hefði átt að vinna en gerði það ekki og svo framvegis og það held ég sé bara mjög mikilvægt vegna þess að kerfið á í rauninni þú veist, það á að þjónusta fólkið en ekki öfugt og til þess að átta sig á því og festast ekki í fílabeinsturninum þá þarftu alltaf að vera reglulega eiga samtal sko. Það er svo auðvelt og mannlegt að festast í sinni búblu sko. Og bara það er okkur bara þú veist, þú þekkir auðvitað ekki annað en það sem þú ert vanur og maður gleymir því hvað gerist fyrir utan og svona þannig að mér finnst þetta mjög mikið atrið að gera þetta og hefur alltaf fundist í raun en myndi vilja geta átt meiri tíma í það sko. Já, ég skil. Þú talar um sko eina ástæðan og kannski stærsta ástæðan fyrir að fá þig hérna er einmitt þetta með barn, þú ert að nefna með börnin og þetta barnamálaráðherra og allt þetta því ég það ekki margir stjórnmálamenn sem hafa komið inn í vildinni, það Katrín forsætisráðherra og svo Brynjar Níelsson. Því ég hef heyrt vel að þínu störfum látið. Hvað á hvaða punkti gerist þetta að það verður svona mikil áherslu breyting þannig að það er allt í henni þú ferð að kalla þig barnamálaráðherra og það verður að setja svona mikil fókus á það? Sko inn í mér gerist þetta hérna bara á þeim punkti sem að ég áttaði mig á því að ég get átt möguleika á því að verða félagsmálaráðherra og fannst það þér að segja sko bara svona hugsaði bara félagsmálaráðherra hvað hérna, hvernig, þú veist hvernig á ég að beita mér í því og svo fór maður svona að hugsa og hef svona, þú veist, ákveðna reynslu að bera í snertingum við þetta kerfi og erfið æsku og margan hátt að þá fór maður að hugsa, heyrðu, jú, ég gæti nú kannski bara nota þetta til þess að gera bara talsverðar breytingar og svo fór maður að hugsa, heyrðu, ég bara viss um að ég geti, já, ég ætla bara að gera það, svo breytist þetta svona, sko og þegar að formaðurinn minn byggði mig að verða hérna ráðherra segir að ég hann vilja að ég verði ráðherra Sigurður Ingi að þá í rauninni hérna þá sagði ég honum ekkert af því að ég vildi leggja áherslu á börn það var ekki fyrir þetta leiti sem ég fór að hugsa það en nú leið og hann ákvað það að ég yrði ráðherra eða lagði það til að þá hugsaði ég strax ok ég ætla að nota þetta tækifæri til að breyta fyrir börn en ég sagði það hvergi ég sagði ekki formanninum mínum það af því ég hélt að hann honum fyndist það hálfasnalegt. Ég skil. Og hérna og Brynjar Níelsson sem að þú varst að nefna hefði komið hérna til þín, hann bloggaði þetta og sagði að það þyrfti nú ekki sérstakan ráðherra rólovallamála. Það væri bara rólovalla, þú veist, það er svona það var svona hann segir nú oft eitthvað svona fellur misvel í grann. Grína þessu. Og ég hugsaði bara að okay, við bara fyrsta viðtali sem ég fór í snerist um það að ég vildi bæta stöðuna fyrir börn og fyrstu vikurnar fóru í því bara að reyna átta með á ráðuneytinu og málaflokkunum og taka alltaf einn dag í viku í því að funda með einstaklingum, félagasamtökum, stofnunum og öðrum sem væri að vinna í málefnum barna. Mm-hmm. Og með það markmið að mér langaði til þess að breyta kerfinu og þannig að það myndi þjónusta miklu fyrr börn í vanda. Mm-hmm. Þú veist, bara grípa fyrr inn í. Ekkit alveg kannski með mótað að hugsa að því nákvæmlega hvað ég vildi gera. Og síðan bara finnum maður það og ég fann það að reynslan mín sko, þú veist, hjálpaði þarna mjög mikið og ég fann bara einhvern veginn hvernig kviknaði svona inn í mér bara eftir þessum vikurnar leiðu þarna, fyrstu vikurnar og hérna alltaf meir og meiri eldur og bara hugsaði, já, ég verð að elta þetta sko, þú veist, ég verð, ef ég noti ekki þetta tækifæri til elta þetta, því ég fann að ég tengdi svo vel við þetta sko. Og svo hérna síðan fer ég bara þegar hún komin aðeins á stað fer ég til Katrínar Jakobsdóttur og segi hérna heyrðu Katrín hérna nú er ég félags- og jafnréttismálaráðherra og jafnréttismálin eru í félagsmálaráðuneytinu er ekki bara hérna væri þú ekki til í að gera breytingar þannig að hérna mér langar svo að leggja enn meira áherslu á börnin og fara hérna og ráðast í stórar kerfisbreytingar sem að munu gera það verkum að það verður hvergi betra að vera barn en á Ísland eftir kannski 10 ár. Mm-hmm. Af því að allt er þetta svona eins og beig olíuskip, það tekur tíma. Akkurat. Og hún svona meldir þetta og ég tala við formanni minn með það sama og þau, já, jú, þau voru bara til. Og hérna, og þar með breytum við í rauninni að jafnréttismálin flytjast til forsætisráðuneytisins
og ég tek upp hennan titili félags- og barnamálaráðherra og förum með inn í þingið, breytingar á því, af því að það þarf að breyta því þar og hvaða verkefni við ætlum að ráðast í, sem að var meðal annars að gjörbreyta þjónustukerfinu fyrir börn, auka réttindi og raddir barna og fara í svona markvissa vinnu í því. Og síðan erum við bara búin að vera að vinna þessu núna í hérna, já, í þennan tíma, í þessi hvað 2.5 ár og hérna frá því að svona þessi frá því að þessi breyting varð á nafninu og mér finnst þetta bara þú veist, þetta gefur mig bara á hverjum degi sko. Ég hérna þetta bara eitthvað sem að ég bara brenn fyrir sko, alveg og hérna og kannski bara núna síðustu, þú veist, mér finnst eitthvað neginn fyrst fannst mér eins og öllum fyndist þetta eitthvað svona svolítið skrítið sko og hérna, þú veist, akkur barnamálar á þeirra, þú veist en svo núna finnst mér eitthvað neginn eins og það sé að verða dálítið meiri vakning í samfélaginu sko, og það sé að svona fólk er að byrja átta sig á því líka bara, þú veist, þetta er ekki bara eitthvað svona eitthvað sem á að tala á 17. júní, sko, þú veist. Málefni barna eru bara, þú veist, þetta er ekki bara það sem stendur hjart okkar næst hverju og einu, heldur er þetta líka bara, þetta er bara hardcore efnagasmál, sko, þú veist. Það er bara ekkert og það er það sem við höfum verið að gera í þessari vinnu núna okkar með því að svona leggja á þetta svona efnahagsvinkil, sko, og mæla það. Það er rauninni ekkert í samfélaginu sem að skipti meira máli fyrir efnahag landsins þegar fram í sækir. Heldur bara hvernig þú aðstoðar þessi börn sem að þessa kynslu sem að eftir okkur kemur hverju sinni sko við að komast til manns sko. Þú talar þessa ástríðu og persónulega reynslu og þá ertu mæntanlega vitni bara þína æsku. Mun okkar að tala við það núna eftir. En aðeins bara við höldum okkur við það sem við erum að tala núna. Þetta með að eitthvað sem gerist eftir 10 ár eða eitthvað sem gerist eftir 20 ár þegar að fólk er í stjórnmálum þá er það náttúrulega rosalega oft að hugsa hvað geti ég gert til þess að eitthvað breytist þannig að fólk sjái það þegar það eru næst kosningar er ekki stundum erfitt að vera að breyta einhverju þar sem ávinningurinn kannski kemur í ljós eftir 20 ár eða 30 ár og er það ekki stundum gallin við stjórnmál að við hugsum ekki nógu mikið svoleiðis. Jú, eða við ættum bara að hafa kjörtímabili 10 ára ég er að meina að við þannig að tala eitthvað stefnumótun sem á þó að skila sér á löngum tíma og oft hugsa maður í stjórnmálum, það er ekkert mikið verið að hugsa hvernig verður Ísland 2040, hvernig verður Ísland 2050, við erum mjög mikið að hugsa bara hvernig verður þetta kjörtímabil þannig að næstu kostningar verði fínar fyrir mig það er svolítið eðli stjórnmála því miður. Já, þú veist, það er auðvitað þannig að þú sækir umboðið þetta á 4 ára fresti og hérna og kjósandinn hann horfir til þess hvað viðkomandi hefur gert síðustu 4 árin. Þannig að hérna en og börnin náttúrulega svo veist að þjónusta núna þau eru ekki komið atkvæðisrétt fyrir norðan 18. Þannig að hérna jú einhver leitin mér finnst samt stjórnmálin hafa verið að breytast hvað þetta snertir svona þú veist bara eftir hrunið mér finnst við vera svona með aðeins meiri langtíma hugsun sko. Og það gerist auðvitað líka með aukinni svona samvinnu bara á milli ríkis og sveitafélaga, milli flokka þú sér það eins og í þessu máli að þá hérna þú veist, þá fannst mér mjög mikilvægt að tengja alla stjórnmálaflokka inn í það vegna þess að lykillinn að svona risastórum breytingum sem að, eins og þessum sem eru bara að setja upp nýja tegunda velferðarkerfi fyrir börn. Það er mjög mikilvægt að það sé ekki einhvern veginn einhver einn sem eigi það. Vegna ég verð kannski bara komin í stjórnarandstöðu eða dottinn út á þingi næst, þá bara verður komin einhver sem er í stjórnarandstöðu þarna inn. Þá má hann ekki þurfa að henda því öll út af því að þetta var ekki svona babyið hans. Sko. Nei. En er það ekki það sem gerist oft? Jú, að einhverju leiti, en þú veist, það er það sem að mér langaði til þess að myndi alls ekki gerast með þetta mál, sko. Þú veist, þess vegna tengdu við alla stjórnmálaflokka inn í það, þú veist, öll ráðuneyti, skilur, það er 1000 mann sem kom að þessu stóra frumvarpi sem er inn í þinginu, sem að fær þess vegna kannski ekkit mikla athygli, af því að við erum ekkit að skilmast það, sko. Skilur, við erum bara búin að taka alla skilmingarnar á bak við tjöldin til þess að ná samkomulagi og teygja okkur og þeir skilur, þannig að það er allir konir svona einhvern veginn með hönd á boltan, sko. Það er allir að halda boltan en það er alveg rétt að stjórnmálin eru auðvitað, að miklu leiti eða við oft á tíðum ísóttlum upprópunum, sko. En
En það var það sem að mér langaði líka til þess að þú veist, þegar ég fekk þetta tækifæri að verða ráðherra sem náttúrulega hérna, og þetta mikið tækifæri að fá að vera ráðherra í 4 ár og þá hugsa maður líka, heyrðu hérna hvernig ætli, hvað ætli sé þetta ná miklum breytingum í gegn fyrir þennan málaflokk sem eru börn sem heyrist yfirleitt ekkit mikið í en þarna svo á því að halda ef maður myndi nota alla pólitísku orkuna, allan pólitíska styrkin og allt reynsluna skilur þú veist, ég búin að ganga í gegnum alls konar, hérna, Evrópusambandsaðild og gekk úr stjórnmálaflokk í annan stjórnmálaflokk og var formaður hérna neyhreyfingarnar í Evrópusambandsumsókninni og öllu þessum, maður búin að læra fullt hvað ætla maður geti komist drifið langt ef maður myndi nota til þennan málaflokk sko? Þú veist, og tengja saman alla flokka og öll ráðuneyti og ég er eiginlega bara, þú veist, við erum komin lengra heldur en ég þorði að vona að við næðum að drífa á þessum tíma, sko. Þannig að hérna, en... Eitt sem hún nefndi ráða með atkvæðisréttin, það er kannski, svona, ég veit ekki, kannski viðkomi umræða, en ég var með manni hérna í viðtali, Brynja Karl, þú þekkir hann nú aðeins. Já. Og hann sagði við værum að vana með þetta börn samíkið að hann teldi að það mætti færa atkvæðisréttin niður í 12 ár. Já, ég held sko hérna þú veist áhugaverð pæling. Ég held mín skoðun er sú að við eigum að lækka atkvæðisrétt. Mm-hmm. Mín skoðun er sú að við eigum að auka raddir og vægi barna í umræðinni. Mm-hmm. Vegna þess að bara þau eru bara ekkert bara oft á tíð með alltaf hérna með bara alveg ótrúlega skynsama sýn á hlutina. Mm-hmm. Ef að þau bara ef við bara hlustum sko. Mm-hmm. Og hérna og ég bara sannfærður að eftir því sem raddir þær að fá að heyrast meira þá mun það líka hafa áhrif á hvernig við hugsum sko. Þú veist, hvað við hérna hvert við stefnum og þessi einlægni sem börnin eru oft með það er líka bara það sem samfélagin okkar skortir sko. Þú veist, bara þessi barnslega einlægni sko. Vegna þess að það er svolítið, við erum öll svolítið hérna þó að þessi ekki komin á þann aldur og það skeið að þurfa að bera alltaf þá ábyrgð sem að við þurfum að bera sem fullorðnir, þá vantar okkur oft aðeins þessa einlægni og þessa mannlegu skilur hlið, sem þau eru með. Hárétt. Og það er bara hérna, þannig að ég er alveg, ég veit ekki með 12 ár sko, en lækkun kosningaaldurs, ég held að það sé mjög, hérna, ekki, hérna, ég held að það sé bara mjög skynsamlegt sko. Mm-hmm. Talaðar áðan með þetta með börn sem svona lenda útundan og er í, þú veist, og þetta með efnahagsliðina líka, því eitt er náttúrulega bara að vilja búa öllum góð skilyrði, en annað er síðan einmitt bara hversu dýrt það er fyrir samfélagið þegar að fólk svona fer í rangar áttir og allt þetta. Og síðan þetta tala einlægni og þú náttúrulega fórst í viðtal sem er í Morgunblaðinu sem er frekar óvenjulegt fyrir ráðherra. Þú varst mjög einlægur. Mm-hmm. Hver, svona ef við förum aðeins þangað, bara þín, er það þaðan sem ástríðin fyrir barnamálunum kemur? Það er að þín æska var erfið? Já, alveg tvímælalaust sko, vegna þess að þegar ég var ráðherra þá hugsaði ég sko það getur vel verið þetta sé ekki pólitískt skynsamlegt að leggja með áherslu á börn og það er verið að segja við mig að það sé ekki pólitík og ekki skynsamlegt og ég leggja áherslu eitthvað annað. En maður hugsar auðvitað byggt á sinni æsku að hérna, þú veist, myndi ég geta komast í þessa stöðu að geta breytt. Ég myndi aldrei geta fyrirgefið mér að nota hana ekki til þess að reyna að gera breytingarnar. Mm-hmm. Og síðan fer maður eldir þetta og það allt sko. Þannig að það er alveg tímalaust, ég meina, bara... Og það er auðvitað þannig að æskan mótar mann alla ævi, sko. Akkurat. Og hérna, og ég hef, svona, þegar maður hefur komist á eldri ár, að þá, hérna, þó ég sé nú ekki orðin mjög gammal, sko, að þá hugsa maður alveg tilbaka og hugsa, hérna, hvar hefði kerfið geta gripið inn í, skilur, þú veist, hvar hefði verið hægt að gera breytingar, hvar hefði þetta átt að gripa inn í, og hver er í raunni, þú veist, ég meina, hver er í raunni, hérna, þú veist, hver er munurinn á minni stöðu bara í dag eða hvað er það í mínum bakgrunni sem veldur því að ég er ráðherra en til dæmis drengirnir sem að eru allir á Litlahrauni lentu þar inni, þú veist, vegna þess að ég hef spjallað við svolítið að þeim og mér er fundist það mjög gefandi bara í tengslu við svona félagslega aðstæðu fanga og maður hugsa að það er ekkit svakalega mikið í bakgrunni þeirra sem eru öðruvís en í bakgrunni mínum sko. Hvar er það sem að þessi gatnamót eru í lífinu
sem að þú veist, þeir fóru þarna megin við hæðin en ég fór hinum megin. Akkurat. Og það er þar sem kerfi þarf að koma inn í og grípa og koma miklu fyrr inn í og aðstoða og þá þarf oft ekki einhverju þessar, þá þarf oft ekki þessi miklu inngrip af því að þú veist, ég get alveg talið upp nokkra staði þar sem að það gerist í minni æsku að það eitthvað sem grípur en þú veist, en maður ímynda sér einstaklingar sem að það ekki til staðar. Einmitt. Skilur hvað að fara? Einmitt. Hvað var það í þinni æsku sem það hérna, þú veist, alkóhólismi, mikið af flutningum, hvað var það sem að... Ég held að sé nú svona nokkur box sem að hægt er að tykka inn í þarna, sko. Foreldrar mínir skilja þegar ég fimm ára gamall og hérna bjuggu þá í Dölunum og mamma flyttur hérna í bæinn og ég flytt með henni. Síðan er bara, það er mikil áfengisnotkun á heimilinu. Það hafa verið hún hefur átt við að stríða andleg veikindi, geðræn veikindi, mikinn athyglisbrest. Við fluttum gríðaloft á mínum grunnskólaaldri að þá voru við hérna, ég var í sjö grunnskólum. Byrjuðum að vera hérna í Reykjavík, eða búið Kópavogi í tveimur grunnskólum og síðan flyttum við á Stokkseyri, er þar í 2 ár. Síðan ferum við upp í uppsveitir Árnessýslu og er þar í hvað 1.5 ár. Síðan flyttum til Noregs og ég flytt með henni til Noregs. Þar erum við í 2 skólum og svo þegar ég hérna komin í hvað 8. bekk að þá hugsa ég bara þegar átt að fara að flytta einu sinni enn, þá hugsa ég bara geti þetta ekki lengur sko. Þú veist, þá var bara búið að vera áfengisnotkun og þú veist, og hún hefur hérna og bara ítreka það, mér þykir mjög vænt móður mína og hún er bara skilur og allt slíkt sko. Tíð makaskipti og alls konar menn sumir auðvitað miklir ógæfu menn sko. Einmitt. Og þú veist, sem að voru í áfengisnotkun ofbeld á heimilinu þú veist, maður hefur orðið vitnað því í æsku að hérna ég meina þegar við bjögum til að mynda í Noregi sko, að þá komum við fluttum við til Noregs og hérna hún var ekki með húsnæði þegar við fluttum út þannig við byrjuðum að búa í hjólhýsi og þú veist, þar kynntist hún manni sem að var mikill áfengisjúklingur og beitt hann ofbeldi og þú veist það var ekkit óeðlilegt að hún færi út á föstudegi og kæmi heim seinnipartinn á laugardegi eða kemur heim á nóttunni og hann meðinni og þá byrjaði ofbeldi og skilur maður bara, þú veist, sneri sér bara á hina hliðina. Þannig að þetta er rauninni, þú veist, þetta hvílir bara á manni alla ævi, sko. Og hérna, og í rauninni miklu lengur, sko, þú veist, vegna þess að svo tekur við þegar maður eldist og þá tekur við reiði gagvart þessu, mikil reiði gagvart foreldrunum, bæði gagvart mömmu og gagvart pappa, skilur fyrir einhverju leita hafa brugðist. Og hérna og það sem bara svo bara hægt og róla kemst maður yfir það sko, en þú veist, þetta er eitthvað sem kemur og fer. Einmitt. Maður er bara, mér finnst ég vera að spila slönguspilið alla daga sko. Já. Vegna þess að þú veist, maður þarf alltaf að, skilur, því að það sem gerist þarna er líka öll í rauninni hérna, þú veist, öll svona tilfinningaleg samskipti verða mjög brengluð, sko. Einmitt. Bara hjá manni sjálfum og hérna og segi það bara fyrir mitt leiti að síðan bara, þú veist, ég hef alltaf verið hress og kátur og alltaf verið svona í félagslífi og skilur auð, þú veist, bara verið kátur og svona, en svo bara þegar maður fyrir eldast að þá bara fyrir þetta því hvíla meir og meir á manni. Einmitt. Og það er ekki fyrir honum fullorðin sem bara að ég svona, þú veist, fer eitthvað að vinn í þessu og einhvern veginn reiðin fyrir að verða svo mikil að maður eiginlega fyrir að springa, sko. Já. Og hérna og þetta, auðvitað, þú veist, og allt þetta, þannig að þetta hef ég allt tengt við, bara við marga sem leita til félagsmálaráðuneytisins. Þess vegna hugsa maður bara oft, heyrðu, hvað hérna þú veist, hvað er það sem að, ég meina, við bjögum hann út í Noregi og ég man eftir því að þú veist, ég var farin að umgangast krakka þarna sem að voru farin að fykta við meir en brennivín, sko. Og svo man ég eftir því að það var strákur sem að, hérna, ítalsku strákur sem að við vorum svona, hann bjó hér einstæri móðu sinni og hann hafði búið hérna fyrsta staðinu sem við bjuggum á. Og hérna,
Og svo fór ég að heimsækja hann einhver tíman og þá var hann kominn í eitthvað svona óreglu sko. Mm-hmm. Og þá man ég kom heim og hugsaði herðu, þú veist, hvar, þú veist, þá voru gatnamót sko. Akkurat. Og ég hugsaði herðu, hvað gerist ef ég elti þetta núna sko? Þú veist, þetta er hópurinn sem ég í. Mm-hmm. Hvar enda ég sko? Skilurðu, mm-hmm. þú veist. Og það var þarna sem ég sagði við mömmu, mamma ég að flytta til Íslands sko. Já. Þannig að þú veist, þannig að þetta er allt og þetta mótar mann allt saman sko. Það minnir mig dálítið að það eru tveir menn sem hafa komið hérna í vitlandi minni, tveir íþróttamenn, Guðlaugur Viktor, landsliðsmaður í fótbolta og Björgvin Páll, hérna handboltanum, sem eiga mjög svipaða sögu þú og þeir eru mitt hafa báðir svolítið, þeir þakka báðir íþróttunum það að þeir hafa ekki bara lent, eins og þú segir, inn á litla raunin eitthvað, sko. Í mínu tilfelli þakka ég það sko þú veist þegar ég bjó hérna í bænum af því að þú þarft að finna einhver staðar öryggi sko. Þarf að finna einhver staðar skilurðu þessa festu og einhvern stað skilurðu þú veist þar sem hún losnar við svona hnútinn í maganum sko mm-hmm. þú veist og þeir hafa fundið það í íþróttunum af því ég hef nú fylgst með viðtölum við það og þekki Björgvin Pál aðeins sko. Mín festa var sko að þegar ég bjó á Íslandi að þá komst ég alltaf í sveitina til pappa sko. Já. Og hann bjó hjá hérna þú veist mömmu sinn og pappa og bjóku félagsbúi og þetta var svona bara rótgrói gamalt sveitaheimili þar sem að var bara þú veist það var bara alltaf læra á sunnudögum og alltaf royalbúðingur og ettir og skilur þetta var ekkert það var ekkert öðruvísi það var kannski hryggur sko það var eini munurinn þú veist það var ekkert skilur það var bara allt í skorðum sko bara stöðuleiki og þangað komar og slaknaði bara allir upp sko Já. Og var þar alltaf allar helgar skilur bara eins og ég mögulega gat og í páskafríum og jólafríum og svona skilurðu, þú veist og hérna og en þegar við flyttum síðan til Noregs mamma átti ættingja þar en maður var ekki þar hverja helgi mm-hmm. þá var maður svo rosalega nálætt þessu þá komst einhvern veginn aldrei sko mm-hmm. og hérna og þú veist og það held ég hafi hjálpað mér að taka þessa ákvörðu þegar var hana skilurðu, þegar ég var út í Noregi og var á þessum kross á þessum gatnamótum mm-hmm. þá vissi maður þá hafði maður einhvern annan stað sko skilurðu, þú hafðir einhvern stað annan að fara á sko og það held ég hafi valdið því að ég hafi tekið þá beygju sko þú veist og það er eins og Björgvin Páll til dæmis hann var með íþróttirnar það var eitthvað annað sem að skilurðu og þá hugsa maður oft í þessu öllu sko þú veist, af því að þetta þarf ekki alltaf að vera óregla heimili, þetta getur líka verið fátækt, þú veist, Akkurat. Ég kynntist því alveg líka í minni æsku að, þú veist, þurfa að fara í sparibaukinn að sækja eftir peninga eftir malt og appi sín og við sískinni fórum og keftum malt og appi sín fyrir jólina því að mamma bara átti ekki peninga fyrir því og eitthvað slíkt mm-hmm. skilur og maður gat ekki tekið þátt í íþróttum af því að, þú veist, æfingagjöldin í handboltan í háka voru alltaf mikil, sko, þú veist. Mm-hmm. Þetta er þó væntanlega eitthvað sem þú hugsar börn núna að, þú veist, að þau þurfa ekki að líða fyrir efna foreldrana ef þau langar að æfa íþróttir. Það er bara, þú veist, og þess vegna erum við núna til dæmis, ég meina, mörg sveitafélög eru að gera mjög gott í því, en við erum að, þess vegna erum við að sitja núna að stað tilraunaverkefni, þar sem við settum milljarð í að ríki kæmi inn til þess að styðja við tómstundaþáttöku barna af tekjulegum heimilum. Og erum svo með smá stýrihóp til þess að halda utan það með íþróttahreyfingunni, sveitafélögunum og er að vonast til þess að við getum formað þar bara eitthvert, skilur, mm-hmm. þú veist, og svo er vandamálið núna þar að jafnvel þó að ríki sé að setja milljarð í þetta, að þá bara eru þau ekki að koma peningunum út, sko. Af því að það eru aðrir, skilur, af því að við erum ekki að setja fjármagni til íþróttafélagana, heldur erum við að láta fara í gegnum sveitarfélagin og félagsþjónustuna, mm-hmm. af því ég vil vera viss að við náum þessum börnum inn í tómstundirnar, skilur. Já, ég skil. Og ef að við náum þeim ekki inn í tómstundirnar, þá vil ég fá að vita af hverju það er ekki. Ég skil. Komast að kjarnanum að ástæðinu og hvernig getum við það? En af hverju tekst ekki að koma sem peningum út? Já, það er að ganga betur núna. Það mm-hmm. er bara vegna þess að, þú veist, segi bara svo í mínu tilfelli, sko. Það er oft þannig að vandinn er oft félagslegs eðlis á heimilinu. Skilur, skil. Það er ekki verið að falast eftir að börnin fari í íþróttir. Börnin eru hætt að spurja að fá að fara í íþróttir. Ég skil. Þú veist, maður bað ekki að fá að fara að æfa handbolta eða eitthvað að það bara, maður vissi að það kostaði og mikla peninga, sko. Einmitt. Þú veist, og það er þetta sem er, þetta er oft áskorunum við þessi börn sem eru í þessum aðstæðum. Að það er, þú veist, börnin eru svo rosalega, við erum svo opboslega góð þegar við erum börn að ljúga. Já. Skilur, eða ekki kannski að ljúga. Heldur að draga upp aðra mynd, sita upp eitthvað glansmynd, einmitt, sko. Einmitt. Þú veist. Því að náttúrulega oft börn sem alveg verfiðar aðstöður náttúrulega skamma sín oft kannski fyrir
heimilisaðstæðurnar sínar og er ekkert að flagga þeim mikið. Og vita að það hefur oft kannski afleiðingar að flagga þeim eða skilurðu þú veist. Og það er líka bara þannig, þú talar ekki illa foreldra þína þegar þú ert barn. Nei. Það er ekkert barn, ungt barn sem elst upp og hvað þá verður við aðstæður sem að er að tala það út á við. Vegna þess að það er bara, þetta er svo ofboðslega dulið, sko. Þannig að það er, svo, það er áskorun að ná til þessara barna, sko. Mm-hmm. Og það... Maður hugsar oft þetta svolítið sambærilegt við kannski segjum að það væri verið að bjóða upp á að það væri verið að niðurgreiða að borga þjónustu fyrir kvíða og depurð og eitthvað fyrir fullorðna og þú nærði ákveðnum hópi sem tilbúin að sækja þjónustuna en síðan annar hópur sem kannski bara það kvíðin að hann sækir ekki einu þjónustuna og þetta svolítið sambærilegt að hvernig ferðu að því að trakka þau börn sem þurfa þetta en þú getur ekki náð til þeirra því þau eru ekki að auglýsa það sko. Já, en þá er oft líka og þess vegna erum við, þú veist, þess vegna eru þessar breytingar sem við erum að gera á þessu að sem er í rauninni að sita þú veist, vegna þess að allt kerfið og þannig ekkert sem kemur í staðinn fyrir bara einhvern nákomin barni sem að aðstoðar það ömmur eða afa eða frænkur eða eitthvað svona sko. En það sem við erum að reyna að gera með þessari stóru kerfisbreytingu er að í dag erum við með barnaverndarkerfi sem grípur inn í þegar allt komið í steik. Þegar að þú veist fjölskyldan komið fram á bjars barnið komið fram á bjarsbrúninni og hangir á okkur hríslu sko þú veist að detta honum í ána sko. Mm-hmm. Það sem við erum að reyna að gera er að færa þjónustuna fyrr og færa setja aukna ábyrgð á leikskólan, aukna ábyrgð á grunnskólan, fjölbrautaskólan. Að reyna að finna þessi börn, ekki með einhverju stasi aðgerðum, heldur bara, skilurðu, þú veist, reyna að nálgast þau, þú veist, hvar er, þess að oft á tíðum skynjar fólki sem eru að vinna með börnunum að það skortir einhverja þjónustu. Og þá að setja upp einhvert farveg og kerfi til þess að aðstoða fjölskylduna þá, þú veist, þegar þú getur gert það miklu, miklu fyrir, sko. Mm-hmm. Og það held ég að geta oft vegna þess að alveg svo varst að tala þú veist, það er alltaf eitthvað, þú getur alltaf tengt við eitthvað sem að hjálpaði þér við að, skilurðu, börn sem eru á þessum stað, það þarf oft ekkit svakalega mikið til þess að, þú veist, hjálpaði maður að taka rétta beygju. Þetta er oft alveg ótrúlega lítið, þú veist, kannski dugar einhverjum, jafnvel þó sér erfiðar að stára heimilinu, þá kannski dugar einhverjum að hérna, geta bara tekið þátt í íþróttastarfi. Akkurat. Kannski dugar einhverjum ef að það mikill áfengisvandi á heimilinu að geta komist í x marga sálfræði tíma þar sem að verið er að ræða af hverju eru mamma og pabbi svona, skilurðu, mm-hmm. þú veist. En þá þarf að vera snertiflöturinn og kerfi til þess að íta þeirri þjónustu að, sko, skilurðu. Og að skólinn og allir sem eru þjónusta bara tökum dæmi bara, þú veist, nú erum við með að því vorum við áfengisnotkun. Nú erum við með fjölda Íslendinga sem fari áfengismeðferð á hverju ári. Mm-hmm. Allir þeir eiga börn, mm-hmm. eða margir eiga börn. Mm-hmm. Og þessi börn, þau bara vita ekkit hvað er í gangi. Þau skilja ekkit. Þau búa bara í þeim heimi að það er eitthvað að á heimilinu. Þau eru að, þú veist, þau verða mjög samdauna þessu, verða meðvirk þessu ástandi og svo framvegis. Núna er S.O.A. með svona sálfræði meðferð fyrir þessi börn og við vorum að styrkja það með svona einu stöðugildi til að styrkja það frekar sko þetta nýja kerfi myndi maður hugsa sem svo að ok, heyrðu, nú er hérna pappans Jóa litla í áfengismeðferð já, það þýðir að við þurfum að setja smá auka þjónustu inn á þetta heimili og þá geti í þessu tilfelli virkjast ákveðin svona píramíti, mm-hmm. þannig að málefnið hjá Jóa og hans fjölskyldu fara upp á annað stig í kerfinu, mm-hmm. ekkit hættulegt, þú ert ekkit að fara að tapa barnin eða neitt, heldur og þegar það fer á annað stig, þá á Jói að fá ákveðin auka þjónustu á þeim þjónustu stöðum sem er að þjónusta hann í daglegu lífi, mm-hmm. í leikskóla eða í grunnskóla skiluru það sem að þú veist, menn eru meðvitaðir að það er eitthvað að, það þarf að aðstoða og svo hann að fá ákveði úrræði líka mm-hmm. og kerfi tali allt saman í kringum Jóa litla skilur hvað er að fara akkurat. Svo bara þegar að pappans Jóa er búin í áfengismeðferðin og allt er komið í lag, þá bara dettur það aftur nýr á fyrsta stig mm-hmm. þú veist, og þetta er skiluru, þetta er þessi nýja löggjöf sem að við erum að tekna upp, hún snýst algjörlega nýja hugsun vegna þess að við erum í raunin að lagskipta allri þjónustu við börn sama hvar hún er veitt mm-hmm. og sama hver veitir hana hvort sem það er ríki eða sveitafélög, frjáls félagasamtök skilurðu, með það markmiði
að hugsa bara alltaf heyrðu, við erum með barn hérna. Það er hjartað í kerfinu, það er miðjan sko. Akkurat. Þú veist, við eigum að koma saman í kringum barnið þegar eitthvað neyð eða vá geisar sko. Mm-hmm. Þannig að hérna þú sagðir áðan réttilega börn töluðu ekki illa foreldra sína og svona. Þegar þú opnar þeim þetta sem að þú ert að tala varðandi þinn uppvöxt og talar mömmu þína, þá lítur að vera svolítið erfitt fyrir þig af því þið ekki væntum hana. Ertu þá í samráði við hana ef þú talar þessa hluti? Já, við, þú veist, þegar ég fór í þetta viðtala, þá höfði ég aldrei farið í þetta viðtala nema að ræða þetta bæði við mömmu og sérstaklega við hana og við pappa og við sískinni mín, yngri og eldri og hérna og í rauninni bara samlásu við þetta viðtala yfir, sko. Við fórum bara orð fyrir orð yfir það og sögurnar sem þar eru og rökrættum það er fram og tilbaka og það skal alveg segjast að og það var alveg ferðalag, sko. Einmitt. Það var alveg, þú veist, það var alveg áskorun að gera það vegna þess að sumt sem þarna var höfðu við mamma aldrei rætt, sko. Nei. Fyrir en ég fór í þetta viðtal. Mm-hmm. Og ég get líka alveg sagt það að það sem að, hérna, ég meina, fyrir 4 árum hefði ég aldrei farið í svona viðtal. Fyrir 4 árum hefði ég aldrei sittið hérna og talað við þig þetta, sko. Hver er ástæðan fyrir það? Hvað breyttist? Ég held að það sem gerist er að, þú veist, er að þegar ég fer inn í félagsmálaráðandið og þegar ég svona ákveða að stíga skref og sé ég ætla að berjast fyrir börn sko, þú veist, og fara í þetta að þá einhvern veginn breytir það manni líka sko, skilur þú veist, þá finn ég bara þú veist það má eiginlega segja já að þú veist, þessi tími að berjast í þessum barnamála, þetta therapían mín líka, sko. Já, einmitt. Þú veist, bara on daily basis, sko. Mm-hmm. Þú veist, það að vera að vinna í þessum breytingum, það er að hjálpa mér dag frá degi, sko. Mm-hmm. Og hérna, og það sem að gerist líka þegar þú ferð inn í þetta, ég meina, þegar ég byrjaði pólitík, þá held ég þetta snerist bara brýr og vegi og hérna efnahagsmál og svona, þú veist mm-hmm. þetta sem að allir stóru kallarnir voru að tala sko, þú veist en svo bara sér maður að, þú veist og það hefur bara breyst bara á síðustu árum sko, þá sér maður bara pólitíkin er bara miklu margslungnari þetta sko Algjörlega. Hún snýst bara miklu stærri hluti og þessi hluti sem við höfum kannski ekkit verið að hugsa ættu kannski að vera stóru hlutirnir, Já. Þú veist og þetta er líka bara að gera mig svona einhvern veginn að þú veist, ég veit ekki, einhvern veginn svona bara betri mannesku held ég bara, eða svona meirari, sko. Emi. Þú veist, að ég er bara, þú veist, og þetta finn ég bara, mér líður vel að elta þetta, sko. Já. Ég veit ekkit alveg hvort að það er hérna, þú veist, ég veit ekkit alveg akkur það er þannig. Nei. En ég er ekki samt svolítið að því stjórnmálamenn er oft, það er í eðli stjórnmálana, þið fáið alls konar hérna PR ráðgjöf og það er þetta og það er þetta og það er oft verið að reyna að haldi í einhverja hluti og það er ákveðið hugri ekki að opna sig, þú veist, og tala svona, en á endanum held ég að það komið síðan í ljós að meina, þú ferði í svona viðtal, taka flestir þess ekki bara rosalega vel, jú, það er ekki bara opaslega góð viðbröð. Jú, við bara mjög, sko, þú veist, bara, jú, bara því að það sem er náttúrulega bara með okkur öll, sko, þú veist, að ég meina, þú veist, áfengisvandi, geðrænvandi, skilnaður, þú veist, alls konar hlutir, þetta er bara í öllum fjölskyldum, sko. Nákvæmlega. Þú veist, og það sem maður heldur oft, þegar maður er kannski, og, þú veist, og gleymir því kannski sjálfur, og það er fullt af fólki koma fullorðsaldur sem heldur að það sé einhvern veginn bara eitt að glíma við þetta, sko. Algjörlega. Þú veist, og ég bara var alveg þar sjálfur, sko. Akkurat. Þú veist, og það eru bara ekkit mörg ár síðan að, hérna, síðan maður fór svona að fatta það að það er bara fullt af fólki í þessu brasi maður. Þetta var lífið bara, það er bara töff fyrir fullt af fólki. Það er bara svona. Þetta er bara, já, þú veist. Það er bara þannig. Og það er ekkit hérna, þú veist, og það líka fær mann, ég meina ég fengi fullt af skilabúðum frá fólki bara allstaðar að. Bæði þjóðþekktum einstaklingum og fólki sem bara hefur verið að senda mér pósta og línur og ég hef svona verið að taka og reyna að hitta svolítið að þessu fólki og það er bara verið að segja mér sína sögu, bara svona svo, þú veist, svo þetta podcast, sko. Og það sem ég segi bara er að, hérna, þú veist, við hefum kannski bara vera aðeins opnari með þessa hluti alla, sko. Við hefum kannski bara, þú veist, eins og þetta hjálpar, bara öðrum sem er að glíma við sömu hugsanir, sko. Mm-hmm. Ég meina, ég á mína vondu daga, ég er ráðherra, skilur, það er allt fullt að, vitlust að gera alla daga, þú veist, samt á ég mína daga, það sé ég fæ bara stein í magan og ligg bara upp í rúmi og leggst á hinahliðin og hugsa að ég bara geti þetta ekki lengur, sko. Nei.
þú veist, og þá þarf maður að fara að hugsa sjálfan sig og vinna í sjálfan sér. Nákvæmlega. Af því þetta gerist ekki sjálfan sér, sko. Nákvæmlega. Þú veist, ef ég gleymi mér, þá rekur skipið bara aftur á sama staðinu og ég fæ steinin í magan. Einmitt. Og þá gerist það, ég vildi að kona mín segi við mig, heyrðu, verður eitthvað pirruð eitthvað og segi við mig á sig nú þarft aðeins að svona. Og þá verði ég eitthvað aðeins pirraður við hana, sko. Mm-hmm. Og svo fer ég að hugsa málið aðeins og hugsa, heyrðu, ég verð, nú verð ég aðeins að, skilurðu. Rétta kursin? Já, þú veist, af því að, skilurðu, af því að það er nefnilega það skrýtna þegar að, hérna, þegar þú ert með svona og, hérna, þú veist, hef, mín reynsla er allavega svo að ef þú ert með einhverja svona byrði frá æsku árunum, sko, að þú losnar aldrei við hana, sko. Nei. Þú ert alltaf með þetta þarna. Þú vinnur með henni bara. Þú verður að vinna með þessu, skilur þú veist, og það er það sem að, það er það sem ég búin að vera að gera bara síðustu 3-4 árin, sko. Mm-hmm. Bara... Er hin hliðin á þessu, því að við rætti það svolítið við Björgvin Pál og ég hef heyrt einmitt marga aðra lýsi, talaður reiði á þann, en er hin hliðin síðan af því að maður, þegar maður upplifir svona sem barn, þá tekur maður kannski á sig og einhvern nátt einhverja ofur ábyrðatilfinningu? Mm. Að þegar að ef að móðin er erfiðum staði eitthvað, þá fáir þú tilfinningum að þú hafi brugðist. Já, það er mjög, ég menna, það er hvert sinn sem hún er á erfiðum stað, þá finnst mér ég þurfa að bjarga því, sko. Já, það er svolítið. Já, það er ennþá þannig í dag, sko. Þannig, hérna, þú veist, og það er raunni, ég menna, hún er sjálfstæðar einstaklingur, ég er sjálfstæðar einstaklingur, en mér finnst bara... Þú veist, mér finnst ég alltaf bera ábyrgð á henni og það er eitt af því sem ég er alltaf að vinna með sjálfa mig. Það er þessi meðvirkni gagnvart því. Mm-hmm. Og það er auðvitað það sem gerist þegar þú ert bara alveg frá því í barnæsku, sko. Mm-hmm. Þú veist, að þér finnst þú alltaf bera ábyrgð á foreldruðinu. Akkurat. Og þú veist, og þegar þú svona, þú veist, og það er að hluta til þessi steitt, sko, í maganum. Eða svona, nú er ég engin sérfræðingur, nú er ég bara að segja hvernig mín tilfinning er. Það er að hluta til þessi steinn sem maður er með í maganum og þegar að maður gleymir að vinna með hann að þá fer maður á þennan slæmastað. Mm-hmm. En svo nær maður að vinna með hann og þá nær maður líka betur að hjálpa fjölskyldunni sinni, skilur. Eins og þú segir, að þetta er þunn lína að vera meðvirkur gagnvart eins og foreldrum sínum en síðan á einhvern nátt náttúrulega auðvitað vill maður vera til staðar ef að fólk eru mjög erfiðum stað, skilja, sjálfsögðu. Þetta er nefnilega þannig, en um leið eru þetta allt sjálfstæðir einstaklingar sem taka sínar ákvarðanir, sko. Sjálfsögðu. Og maður þarf að eiginlega segja sér það, sko. Það mm-hmm. er það skrýtna, sko. Þú mm-hmm. veist, maður þarf að segja huganu sínu það að það sé þannig, sko. Mm-hmm. Af því að annars er svo mikil hætta og mann reki þanga sjálfur, sko. Einmitt. Þú veist, ég veit ekki, mér finnst einhvern veginn að, og það skrýtna er að þegar maður útskýrir svona, eins og ég segi, ég hef aldrei getað talað þetta fyrir 3 árum, sko, mm. eða 4 eða eitthvað, sko. En þegar maður útskýrir svona, þá finnst manni heldur engin skilja það, nema þeir sem hafa einhver leitt upplifa það. Þú veist, akkurat. Það er svona, þú veist, akkurat. Að því að hinir einstaklingarnir eiga svo auðvelt með að draga línuna mm-hmm. og segja, herðu, nei, þetta er mitt líf og hitt þarna sem er hinum meini þitt líf, sko. Einmitt. Þú veist, þetta er svo... Man grunar samt að séu rosalega margir á Íslandi að glíma við eitthvað svona, sko. Ég held að það sé þannig og þú veist, það er bara, ég meina, þetta er í öllum fjölskyldum. Mm-hmm. Þetta spyr ekki að tekjum, þetta spyr ekki að þjóðfélagsstöðu, þetta spyr ekki að því hvað þú gerir, þetta mm-hmm. bara, þetta er allstaðar, sko. Mm-hmm. Þannig að, hérna... Þegar maður er að tala barnamála og síðan félagsmála, þá er þetta svolítið með tveir, það er annars vegar þetta sem þú ert tala um og þetta leggja mikla áherslu, sem eru þetta að koma í veg fyrir að skaðin eigi sér stað. En síðan er það þegar hann er búin að eigi sér stað. Eins og til dæmis við erum búin að tala um Litla Hraun. Er það ekki líka eitthvað sem er mjög mikilvægt að þegar að fólk er búið að gera eitthvað af sér eða einmitt að kerfið þurfi þá líka kannski að það að breyta einhver og bæta eitthvað þar? Mm-hmm. Ég held að hérna, jú, ég, það var í rauninni svona hinn endin á þessu, sko, vegna þess að við erum með allt félagslega kerfið og þyngsti mér finnst í rauninni fangelsismálin að verulegu leiti vera þyngsti endin á félagslega kerfinu. Mm-hmm. Þar eru einstaklingarnir með einhverjum undantekningum. Það eru, skilurðu, auðvitað eru einhverjum einstaklingar sem hafa gerst brotleifu lög sem að er einfaldlega að einhverju leiti síðblindir eða með einhvers konar kendi, svo kynferðisbrotamenn sem eru með einhverja kendir og annað sem er ekki mm-hmm. vegna þess. En stærsti hópurinn sem er þarna eru bara strákar og stelpur sem að bara er búið að bara brjóta þannig niður frá barnæsku að það er eiginlega alveg ótrúlegt að sé á lífi, sko.
Einmitt. Þú veist, og maður hugsar bara, skilurðu, ég meina, bara hvernig mátti það gerast að engin aðstoði þessi börn fyrr, sko. Einmitt. Og hérna, og það eitt af því sem að, hérna, mér hefur fundist mjög gefandi að vinna svolítið að þeim enda, en auðvitað heyrist þetta að telurverðu leitundi dómsmálaráðandi, en við hérna settum á stað ákveðna vinnu. Ég vildi sitta á stað vinnu sem að snera því að bæta félagslegar aðstæðu fanga til þess að aðstoða þá við þetta og erum búin að vera að vinna þetta í samstarf á milli ráðanetta og fékk Tolla Mortens til þess að leiða hennan hóp. Og fannst nú mörgum skrítið að vera að koma með Tolla þarna einhvern veginn, þú veist, embættismenn þurfti að fara að setja þetta fundi með Tolla Mortens til þess að ræða fangamál. En það var góð kemía þar, sko, vegna þess að þú veist, það er líka svo mikilvægt að tengja, þú veist, þú ert með þekking á kerfinu á einu stað, en það þarf grasrótina með líka, sko. Hann er náttúrulega búin að vera að vinna í fangelsunum í mjög langan tíma. Og hann er búin að vera að vinna í fangelsunum í mjög langan tíma og þú veist, og við höfum verið að stíga ákveðin skref í þessu og erum að undirbúa svona frekari skref. Við var, til dæmis fyrir einhverjum kvikum síðan þá voru opnað sérstætt batahús hérna í Reykjavík sem er bara heimili. Þar sem fangar, þeir eru komið út úr fangelsi, þá geta þeir komið þangað og átt heima þar í alltaf 2 ár. Með svona ákveðin félagslegan stuðning, félagslegt bakland, skipulag, aðstoð við að taka þátt í einhverjum öðrum félagskap og svo framvegis, íhugun og jóka og vinnum, námskeiðum hjá vinnumálastofnun og svo framvegis. Að því að vandinn er að þessi strákar, þeir koma bara, þegar þeir koma út af hrauninu, þú veist, hvert eða að fara, skilur, það er allir búin að afskrifa þá, sko. Þú veist, fjölskyldan, konan, við, þú veist, hvað er ekki vinnu? Nei, þú bara tekur síman og hringir í gamla vinahópinn, sko. Og svo bara ertu, þú veist. Því eitt hlut að þessu er einmitt bara að hugsa lífsgæði einstaklinga en hinn hliðin er einmitt efnahags. Já. Þú veist að efnahagslega er það náttúrulega svo dýrt að einstaklingur sem er búin að vera í afbrotum fari aftur í afbrot. Það er bara rosalega dýrt fyrir kerfið. Það er bara, þú veist, það er núna. Nú erum við undirbúa stærri skref í þessu sem að myndu byrða því að stíga skrefum að búa til einhvers konar þessa tillögur sem að tollanefndin sem að íbúaru fulltrúar dómsmálaráðandi félagsmálaráðandi heilbrigðis og mennta og fangelsismálastofnun var að búa til eins konar betrunar prógram. Þannig að þegar að fangar kæmu inn á til afplánunar þá getur þeir valið að fara annaðhvort hérna þessa hefðbundnu leið eða fara bara í eins konar betrunar prógram sem er bara allt öðruvísi prógram og þeir eru bara aðstoðaðir í gegnum það. Og svo taki við stuðningur eftir þeir kemur út líka. En ef þeir og það myndi byggja því þeir færu í vímöfnu eða færu í fíknimeðferð og fleira og meðan á þessu stæði. Og við erum núna að undirbúa svona hvernig mann sjá fyrir sér næstu ár í því að þessum tillögum og hérna og erum í rauninni búin að félagsmálaráðandi búa að stíga skrefi sem er hérna félagslegi hlutin á aftan sem er þetta batahús en takist okkur þetta þá held ég að við breytum þessu verulega sko vegna þess að þegar þú sest niður með þessum strákum sko þú veist og ég hef nú gert það ég er mjög upptekinn af því að mér langar sko þú veist, ég er mjög upptekinn af því að mér langar til að skilja aðstæður þeirra sem eru þarna. Því að það er alltaf einhver rök fyrir því og eitt af því hefur verið að ég hef verið að hitta þessa stráka sem að hafa verið hérna, að klára afplánun og hafa verið meðalans hjá Tolla í programmi og svona og hefur verið að fara með mig svett og svona sko. Ok. Já, það er alveg bara partur af programmið sko, þú veist. Félagsmálar á þeirra fyrir svett með fyrirverandi föngum. Já, þú veist, það er ekkit, ég meina, það er engin munur á okkur sem einstaklingum, skilur þú? Ég hef líka færið í svett hjá Tolla með fyrirverandi föngum. Þú veist, og svo situr maður hann og er að spjalla við þessa stráka og skilur þau og þú veist, það er bara í fyrsta sinn sem ég mætti þarna með hóp og var að spjalla við þetta og hann var að segja mig sína sögu og ég var að hugsa mína og var þá ekki búin að segja hann opinberlega og svo fórum við í svettið og ég var að hugsa leiðin heimsko og þú veist, ég meina, þú veist, það er bara tilviljum háð að hann er ekki það sem ég er og ég var það sem hann er, sko, þú veist. Þetta er ekki vondir einstaklingar, sko. Þú veist, og það er svolítið, þú veist, og þetta þarf samfélagi svolítið að breyta, sko. Við situm þetta upp á svo svartkvítan hátt og þetta er í rauninni bara ljótasti endin af því þegar að samfélagi hefur svikið börnin sín, sko. Skilurðu, þegar að samfélagi hefur ekki
þú veist, að, og það heldur ekki þannig að foreldrar þessara einstaklinga séu mjög vont fólk. Nei. Það var örugglega bara fólk á vondum stað líka, Nei. Skilurðu, þú veist. Móðir mín hefur þurft að glíma í sinni æsku. Ég meina, móðir mín misti báða foreldra sína fyrir tvítugt og hérna, mamminar brann inni. Skilurðu, þegar hún var bara með stóru systir mína nýfædda. Skilurðu, þú veist, það alls konar svona tróma sem að þar var, hérna, móðir, amma mín var að glíma við mikil geðræn vandamál í litlu samfélag út á landi. Hvernig heldur það hefur verið þar fyrir barn alast upp í því? Akkurat. Þegar að mamman var alltaf af og til á geðdeild og skilurðu, þú veist, það sem þetta var eitthvað sem bátti bara þetta var tabú í þá daga sko 100% skilurðu í kringum milli 1960 og 70 sko 100% þú veist bara 100% skilurðu og þú baðast að bera þetta á sálinni allt lífið sko mm-hmm. þú veist og það er alveg eins með fangana skilurðu og ef við reynum að skilja þennan kjarna þú veist hvað er það sem veldur því af því að þegar þú fær lítið barn í fangið sko mm-hmm. þú veist að það er ég meina við bara, eða það er ekki þannig þau eru öll, alveg óbóðslega hlýja guði gerð jú. Það er eitthvað sem breytir okkur skilurðu, þessi umhverfisáhrif sem hafa áhrif á okkur í uppvextinum mm-hmm. skipta bara öllu máli og við fáum bara misjöp spil á hendi og það er bara þannig að kerfið okkur þarf að hugsa heyrðu, hvernig er hægt að bæta fólki upp spilin á hendinni og þess vegna fannst mér svo áhugavert þó að það er kannski hljómi skrítið að fá að fara þarna í hinn enda sem eru fangarnir. Einmitt. Og ég man það líka þegar að, nú kjaftar á mér hvert til skali. Bara flott, það heyrist að þú brennur fyrir það. Og ég man það líka þegar ég heimsótti hlaðgerðarkot mm-hmm. upp í Mosfellsdal sem að er svona heimili sem að hérna, er fyrir einstaklinga sem að bara hefbundnar áfengismeðferir hafa ekki virka og þeir fara þanga og er í svona langtíma meðferir hlaðgerðarkoti. Akkurat. Og við vorum að labba og ég var að skoða heimilið og skilurðu og svo kemur ég einhverju svona setustofu og það er einhverju, þú veist, einhverju 10-15 sem að sita þar og horfa okkar sjónvarp og þá segir hann hérna, þá segir forstöðumæðan, jæja, nú eru þið hérna með félagsmálaráðherrann, nú getið sagt hvað eitthvað finnst þetta hérna og það kemur alls konar, hérna, alls konar bara frábært að vera hérna og þetta er svona og hitt og ég var að vera og seinna á næsta fund en segi hérna, Herra, þetta flott, mér langar að spura ykkur einu, ef þið farið aftur í huganum, nú eruð þið búin að vera hérna og eruð með fyrir hérna, ef þið farið aftur í huganum ykkar og hugsið aftur í barnæskuna, getið þið skilgreint einhvern einn punkt þar sem þið teljið að hafi verið staður þar sem þið fóruð að leiðast út á braut? Eða einhvern eitt atvik, eitthvað eitt sem að þið tengið í ykkar huga við það og þá vildu allir segja um í söguna sína. Jó, hæ, að allur þessi hópur tengdi við eitthvað sem hafði gerst áföll, ofbeldi, fátækt, neysla á heimili, skilurðu, þú veist. Mm-hmm. Af því það var alltaf eitthvað sem að triggera það, sko, mm-hmm. þú veist. Og þarna, sko, þú veist, þarna vorum við bara að fara á stað í vinnuna, sko. Mm-hmm. Og þá bara, þú veist, og þarna held ég bara, ef að samfélagi breytir þessu, að þetta er stóra efnahagsmáli, sko. Mm-hmm. Það er ekki hérna, þú veist, það er ekki það hvort að Ísland skilurðu, þó að öll hinn málin skipti máli, skilurðu, þú veist, veiðigjöld eða hærri eða lægri eða sundabraut eða skilurðu, allt skiptir þetta máli. En stóra efnahagsmálið er hvernig okkur tekst að taka utan mannskepnuna sjálfa. Hvernig okkur tekst að aðstoða hana við að verða bara, þú veist, þetta tannhjól í kerfinu sem það þarf að verða, sko. Einmitt. Og það er, og það gerðum við líka í þessari barnavinnu og vorum að við reiknum það út, sko. Nú upplifa væntanlega öll ráðuneytin að það vilja allir meiri pening og það vilja allir meiri pening í sína stofnanir og sína málaflokka og allt þetta. En upplifur þú það eins og það sé, jafnvel, gæti orðið smá þverpólitísk sátt um þetta? Sko. Að setja bara meira púður í þessi mál. Það sem við gerðum í þessum, hérna, það sem við gerðum í þessum barnamálum var að ég hafði verið í fjárlaganefnd og upplifa allt þetta sem þú ert að segja með meira fjármagn og allir vilja meira fjármagn og allt er þetta mikilvæg málaflokkar og samt vilja allir hafa mjög lága skatta þú veist, þetta er bara, þetta er bara um þetta snýst pólitíkin alltaf, hvað á að skattleggja og hvar og með hvað hættu að nota fjármagni það sem að við gerðum í þessu er að þegar við vorum svona komin á stað með þessa frumvarpssmíði sem er þessi lög sem að núna eru í meðförum Alþingis um þetta nýja velferðarkerfi fyrir börnin
að þá kallaði, fékk ég hagfræðing til að koma til okkur, til mín, sem heitir Björn Brynjólfur Björnsson og var lengi hagfræðingur viðskiptaráðs og held ég hafi bara, ég vona bara hann mun örugglega leiðrétta mig á Facebook og hann horfði á þetta podcast, ég held hann hafi aldrei unnið fyrir félagsmálaráðuneytið áður. Okay. Hann var mikið að vinna fyrir fjármálaráðuneytið, viðskiptaráð og svona, það sem er skilgrinn sem hægrið, Já, þú veist. Ég skilji. Og hérna, hann settist niður og ég sagði sko, nú erum við hérna og sumi félagsráðgjónum í ráðundinu fannst þetta alveg fáránlegt að vera að fá okkur hagfræðing til þess að skoða þetta. Mm-hmm. Og við sagðum við hann, heyrðu, hérna, núna erum við í þessu kerfisbreytingum. Hér er frumvarpsdrög sem eru svona. Getur þú farið í það að finna út fyrir okkur hvað þetta mun kosta? Og við skulum bara spurja alla því hvað þeir telja þessi stóra kerfisbreytingum mun kosta. Getur þú síðan reiknað á grundvelli erlendra rannsókna hvað þetta mun skila miklu hérna, ávinningi fyrir ríkissjóð til næstu 80 ára. Þú veist, og ég vil að þú finnir út hvort þetta borgar sig eða ekki. Af því ef þetta borgar sig ekki, þá get ég ekki beðið fjármálaráðuneytið að fá peningi í þetta. Skilurðu, þú veist, af því þá bara er þetta bara allt ímyndun hjá fólkinu sem er að vinna í þessum geira og allt þetta sem ég var að segja ráðunum fangann og allt þetta, þá er þetta bara hugarburður og þá er þetta bara rugl, sko. Og hann fór að reikna og fór að kynna sér rannsóknir og skilur og þú veist og bara allt þetta og við sendum út til allra sveitafélaga stofnana og allra sem voru búin við allra þessa þúsund þarna og allir skiluð inn hvað myndi telja þetta kostaði og niðurstaðan var svo að þetta myndi kosta líklega ykkur að 2 miljard á ársgrunni að breyta sko að innleiða þetta nýja bara kerfið, bara manngangin og hann reiknaði út hvað mætti reikna með því að það bjargaði mörgum svona varlega áhællað. Við erum að reikna með því að áföll sem börn lendi í, það sé 2500 börn sem lendi í einhvers konar fleiri en x mörgum áföllum, fleiri en 3 áföllum árið, eitthvað svo leiðis, skilur, sem eru svona skilgreint samkvæmt einhvernum rannsóknum. Síðan reiknum við með því að það séu bara 350 þeirra sem ekki séu gripin, skilur við. Þú veist, ég og Björgvin Páll vorum gripnir, þú veist, með einhverjum hætti, en, að fjölskylduð einhverju. 350 sem ekki voru gripnir. Við ætlum að reikna með því við björgum 50 af þeim og það kosti 2 miljard ári að bjarga þessu 50 börnum, sem er mjög varlega áætla, sko. Og ef að þú reiknaðir þetta út, að þá kom þetta þannig að þegar þú hérna, þegar þú ferð, minnir á 7. ári, að þá fer þetta skila meiri arði heldur en kostnaði. En eftir, en 2050 sem er svona, þú veist að þetta er langtíma fjárfesting, þessi börn, þetta er spurningum að þau verði ekki á, lendi ekki á félagslega kerfinu, Akkurat. En síu skattgreiðendur, skilurðu, að þá er þetta komið á par við Kárahnjúkavirkjun, Keflavíkurflugvöll og Sundabraut, þessi fjárfesting. Og það er raunni, þú veist, það var raunni stimpilli sem fórum með í fjármálaráðandið, þess vegna erum við komin með á þessu ári 400 milljónir í undirbúi innleðingun á þessu, 12 kerfi til að halda utan þessa hugsun og síðan erum við með í fjármálaáætlun 2 miljard á ári næstu hérna 3 árin til þess að innleiða bara stjórnskipulagi sjálft, skilurðu, þetta nýja velferðarkerfi. En ég sé fyrir mér miklu stærri skref í þessa veruna og það er ástæðan fyrir að það togar mig að halda áfram í pólitík, sko. Annars væri ég bara komin í eitthvað grasrótasamtök eða eitthvað, skilurðu, þú veist, þú veist, að því að mér langar það sem ég er búin að, hérna, eins og ég sagði ráðan, það sem að ég er búin að læra á þessu öllu saman er að gera það sem tósar í mann, sko. Og þetta tósar í mig að vinna í þessum málefnum barna og þessum hlutum, sko. Er það ástæðan fyrir því að þú ert að bjóða þig fram í Reykjavík? Já, alveg, bara engung. Til langar að halda fram bara í þessu ráðandi? Væri, ef þú stæði nú í þeim spórum eftir næstu kosningar, nú er ég bara að tala svona hypothetically, að þú getur orðið forsætisráðherra. Mundurðu frekar vilja vera í ráðuneytinu sem þú ert í núna? Það dálítið langt í það því að ég hvorki formaður né varaformaður. Ég veit það. Ég sagði hypothetically. Nei, þá ertu náttúrulega líka staddur þar að geta, þú veist. Það sem er að segja, mundurðu velja þetta ráðuneyti umfram öll hin? Ef þú værir... Það sem er í mínum huga, sko, vegna þess að við erum búin að... Ég ætla svara þessu, hérna, ég ætla eiga smá innganga að svarinu. Sko, flokkurinn sem að ég tilheyri, framsóknarflokkurinn, hefur löngum verið flokkur sem að hefur verið svona skilgreindu sem einhvers konar landsbyðarflokkur. Það sem að í mínum huga
mig langar til að elta þetta mál, mig langar til að sjá stærri breytingar á samfélaginu, þar sem við myndum fara enn dýpra í þessa hugsun sem að væri hagræn hugsun í því hvernig við fjárfestum í fólkinu sjálfu, skilurðu. Hvernig við byggjum upp einstaklingana með sérstaka áherslu á börn, að því við erum bara rétt að byrja, sko. Við erum bara búin að búa til manngangin á kerfinu, við erum og fjármagna það, og nú það að klárast núna í þingin og við förum innlega það. Við erum eftir að taka umræðin það, hvaða þjónustu ætlum að veita inn í þennan manngang. Og hvað af þeirri þjónustu á einfalla bara að vera gjaldfrjáls fyrir börn, skilurðu, þú veist. Það er seinni kaflinn í þessu. Og mig langar til að elta þessa hugsun, klára þessa vinnu. Og ég hef bara þá trú, sko, að það gerist ekki í þeim stjórnmálaflokki sem ég í, skilurðu, af því að þetta er ekki persónukjör, heldur Nei. Er framsóknarflokkurinn sem ég í, til þess að það megi verða, að þá þarf flokkurinn sem ég tilheyri að geta styrkt sig í þéttbýli, þar sem að massinn af fólkinu. Og með það að leiðaljósi fer ég í þessa vegferð, sko, og þennan leiðangur, af því að mig langar til þess að vera 4 ár í viðbót í þessum málaflokki og klára þessi verkefni þegar við erum bara rétt að byrja, sko. Í mínum huga ég rétt að byrja, sko. Og þá segi ég, myndi ég vilja vera áfram í þessu ráðanýtt og sinna þessu? Já, alveg tvímæla laust. Mig langar til þess að klára verkefni, sko. En þetta sem úrst að lýsa með hagfræðingin og tölurnar, er það ekki líka oft svona, ef við segjum innan gæslappa þessi mjúku mál? Að leiðin til þess að útskýra að þurfa að setja pening í mjúkumálin, þá þarf oft að setja þetta í efnaðarslett af því maður hugsar þetta á bara snúast lífsgæði, þetta á bara snúast betra líf fyrir börn og eitthvað svona leiður búin að setja eitthvað svona peningastimpil á þetta og að þetta skili hagnaði fyrir samfélagi til lengri tíma, þá skilji allir, þá er auðveldara rökstyðið það. Þá er auðveldara rökstyðið, það er alveg hárrétt og það var það sem að við sáum þegar að hérna því maður oft hugsað þúst nú ég hugsa upphátt með bara eins og heilbrigðiskerfið að þar er að setja rosalega mikla peninga í skaðan eftir henni skeður sko. Og félagslega kerfið er bara þannig kerfi sko. Já, akkurat. Við erum bara með þú veist félags skilur við erum með afleiðingar sko. Ja, það sem ég að segja kannski svona ef maður myndi hugsa bara til áratuga að þá væri kannski stærsta og sniðugasta fjárfestingin sem við getum gert væri að fara að eyða peningi í hina hliðin í báðum þessum kerfum sko. Já, komi veg fyrir að gera allt sem hægt að gera til þess að komi veg fyrir afleiðingarnar í staðinn fyrir að eiga við þær eftir eru búin að eiga þetta. Og til þess og það er það sem að þú veist það er það sem að þessi hugsun öll snýr að en til þess að geta verið vissum vegna þess að þá segja allir jú þá bara blæsir allt út og það er að eiga endalaust í þá þarf að vera með rosalega skýra vöktun og eftirfylgni á því að fylgjast með því að peningarnir séu raunverulega nýtast í þetta. Og eitt af því sem við vorum kannski ekki búin að koma inn á hérna sem að við erum að innleiða sem hluta þessu er allsherjar mælaborð á velferð barna sem að er búið að þróa núna í þetta er verkefni sem UNICEF og Kópavogsbær byrjuðu og voru að þróa þar í því sveitafélagi en við fréttum síðan af því og komum inn í það og þá erum við að mæla allt sem lítur að velferð barna þá var þetta mælaborð, bara gagnvirt mælaborð sem kallar upplýsingar allstaðar úr kerfinu. Við erum að senda spurningalistin í skólan allt mögulegt til krakkan okkar á X ára og fjár resti. Það er fullt af upplýsingum inn í félagsþjónustunni, inn í heilbrigðiskerfinu, inn í löggæslunni, sem varðar bara stöðu barna almennt. Skilur hvað er að fara? Og við erum búin að, það er búin að þróa núna mælaborð sem er bara með fullt af mæleiningum þar sem voru að mæla árangur og velferð barna og eru núna, það er 11 sveitafélög núna að innleiða þetta og markmiðið er allt landið verið með þetta. Vegna þetta er þá stýrikerfi líka á það, heyrðu, hvar erum við á árangrinum og hvar ekki, skilurðu. Ef að við komum með aðgerði sem við segjum, við erum búin að reikna út hérna að þetta er svona og svona, hérna, úrræði sem að kosta svona og svona mikið og áskila svona miklum arði eins og þú ert að segja sko, við erum búin að búa til krónutöluna á það en þá þurfum við samt að við vakta það að það skilur við teljum að þetta muni bæta vel í þann barna, þau muni sofa meira og þá verður þetta svona og svona skilur við, en þá þarf samt að mæla það sko, að því að hættan er sú og það erum við rauninni búin að innbyggja innleiðinguna þessu, hættan er alltaf sú að þú missir sjónar af
markmiðinu sjálfu. Skilur hvað er að fara? Þetta er orðið kannski aðeins aðeins hérna. Nei, þetta er raun og það er alltaf hætt að þegar það er verið að eyða ríkispeningum í eitthvað að það sé verið að hugsa það mjög vel í byrjun en síðan endar það einhvern veginn á því að peningarnir eru bara að fara eitthvað og það er ekki verið að skoða hvort það sé að skila sig. Nei, og þess vegna er mjög gott að hafa hagfræðinga þarna með, vegna að þeir setja annan vinkil á hlutina, skilur þú veist. Þeir horfa öðruvísi á hlutina, þeir pæla þá öðruvísi, þeir setja aðra mæleiningar á það og það er mjög gott að láta mjúku málaflokkana mæta hinum. Og þetta er svolítið líka bara að byrja að snúast sko svona alþjóðleg umræða efnahagsmál er að byrja að snúast meira þetta í svona vestrænni löndum sko af því að þetta er í raunin að verða takmarkandi þáttur fyrir framsækni samfélaga sko skilur akkurat, akkurat. Það er alltaf að stækka sá hópur sem að hérna eða það er alltaf að verða meira og meira áskorun þessi hópur sem að er ekki virk tannhjúl í samfélaginu sko þú veist, og það er í rauninni hérna áskorun sko. En þetta er alveg ég er bara það þarf að sitja þetta á þetta tungumál sko. Vegna þess að þegar að hérna nei það er bara þegar þú ferð upp í fjármálaráðuneytið þeir skilja ekki hugtökin hjá félagsmálaráðgjöfunum og öfugt sko. Og það er ekki illa meint gagnvart hvorugum hópnum. Skilurðu, þeir eru bara Þeir hafa ólíku hlutverki að gegna, skilurðu, bæði fagfólk á sínu sviði, þess vegna er svo gott að tengi þetta saman, sko. Algjörlega. Ég spyr fólk, við erum búin að tala svolítið og ég heyra að þú brennum mikið verið hennar málflokk, við erum búin að tala um þína sögu líka og svona. Ég spyr fólk ofta í lokin svona ef það væri að gefa sjálfu sér ráð. Þú verður að gefa sjálfu þér ráð þegar þú varst, segjum, 18 ára. Komin með reynsluna og staðinn sem úrst á núna í dag. Hvaða ráð myndirðu gefa sjálfu þér? Á þeim stað sem ég var þegar ég var 18 ára. Já, bara kom, ef þú væri komið með reynsluna sem þú komið með núna og þú værir að gefa sjálfu þér ráð þegar þú varst 18 ára. Ég hefði gefið mér það ráð að leita leiða til þess að elta sjálfa mig fyrir heldur en ég gerði, sko. Elta, þú veist, reyna að finna það sem mann er raunverulega langar, greina hismi frá kjarnanum í því og elta það. Og ekki skilur þú veist, og reyna að losna við allt þetta utanakomandi sem var að stýra því sko. Vegna þess að vellíðanin liggur alltaf í því að gera það sem að hjarta segir mann að gera sko. Það er bara og kannski að enda á þeim nótum að það er eitt kvót í Eleanor Roosevelt sem var forsetafrú Bandaríkjanna sem er nú alllangt síðan að sem að ég hef bara haft alveg hérna í öllu þessu sem ég búin að vera að gera í barnamálunum frá fyrsta degi. Og það er hérna, do what you feel in your heart is right because you will be criticized anyway. Þannig að eltu bara hjartað, þú voru gagnrýndur sama hvort og eltir það eða ekki, sko. Þannig að það er í rauninni það sem að ég hef lært, sko, og er verkefnið á hverju með einasta degi. Og maður er alltaf að reyna einhvern veginn að elta það, en það er áskorun. Takk alveg fyrir komuna. Takk. Takk æðislega fyrir að horfa og hlusta á þættina mína. Ég kann ótrúlega mikið að meta það. Það eru þetta þið sem að gera það að verkum að ég get verið að halda áfram að gera þetta. Og með langar að biðja ykkur, það verið rosa vel þegið, að subscriba hér á YouTube rásina mína eða á Spotify eða podcast appinu.